with dundun, you no fit marry for Dutchland. If you get dundun, you no fit do marriage for Dutchland, unless traditional marriage, church marriage for Africa church. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across, oh, show Proud Mom, Proud Mom Gist TV, you are highly welcome. Like and follow my page, share this video, leave your positive comment below this comment section. Give me love, give me like, give me thumbs up. God bless you all for doing that, my people. I come across one video where one woman talk say her pikin get 33 paragraph for Germany. They no give her paper. They ask her make she go house. She can't really go house. Make she go use visa, come back before they give her document, which I never hear before. It's very, very strange to me. My people, and I come across where Ebony dey talk am yesterday, say if you get dundun, you go fit marry for Dutchland. That one a lie. Big lie, my people. Make una no dey believe to any information wey una come across. Okay? With dundun, some people no fit use am work. Dundun. Some people no fit use am work. Before some work, if you dey use am dey work, sometimes say before you dey, maybe before you don dey work, before they give you dundun. E get where you work reach, they'll say make you go bring kpale, make you go bring Nigeria passport. If you no go see Nigeria passport bring come, they go stop you for work. If you no bring am come for them. And some people go dey say, "I dey fear to go give them my Nigeria passport. I dey fear make dem no go use am carry me go house. I dey fear for this, I dey fear for that." Na true. Sometimes say, if you no get luck, they fit use that, through that passport, they go use am take you back to Bongo, Ekaro. You understand? Sometimes e go still favor you. They go still use am take give you kpale, but e no reach 2% when e go favor. You understand? E no reach 2%. They say make you go bring that passport. Make they take know where you for come in case e set. Sometimes e dey favor. No be every time una still dey fear. Life na 50-50 your be. That passport wey they go say go bring am. Go bring am. Sometimes e dey favor. Now because I dey look some women, they go say go bring passport. They go dey say, "I no wan go give the passport." I don get one friend. Eh? When we come together, all of us take Aduru. They come say make I bring passport. I come go give them my birth certificate. Birth certificate, na information wey birth certificate carry, na passport carry. And really, that time I no get passport. My passport don expire, and e no dey with me. I come give them my birth certificate. They no do me anything. E favor me. So my girlfriend, another of my girlfriend still come for Italy. She come with one daughter. She don go. She from Italy go France. She come born her daughter for France. So that her daughter, she come carry am come here with that pikin. Dey small, she never even reach 1 year. I don't know whether, I don't remember. So all of us go dey camp for Castle together. For Castle together, she come drop her passport. They come still give her 1 year. That period, if you come as a single mom, they dey grant everybody, they dey give. Someday you come dey take lawyer, they do everything, they will come give you. You dey understand? So they dey give. So all those ones wey they come talk, I hear one video wey Ebony do yesterday. She say, fine, that woman, you made mistake to even go Nigeria. You for dey. Where you go come after say your children get passport, your children get paper at all, you go fit come back to Europe. That one na sure. Na only time the visa, because I hear say you say your identity not too correct like that. No worry, work on her. You go fit come back. But if you no get paper, they say your pikin no get, they say when you go back to Africa, no go. And this woman, you need to pray. And if make them no go tell you say your children must reach 18 years before you fit come abroad, because na 50-50. Sometimes you fit go back to Nigeria. They say because say your children get, you can't really carry bag, you dey go Nigeria. If you no get luck, say you no get Jehovah, Jehovah overdo, eh? If you no work, they go say if you just get any wave, they fit say make you wait. Maybe if your children never reach 18 years, you no fit come back. Na 50-50. You understand? They no dey know finish. And for wetin me not sure, I no dey put 100%. Na 50-50. It can work, He can run against you. You know, na so e just be. So for that one wey Ebony talk say with dum dum, because the woman talk say she wan do marriage, she get dum dum. Whether she say she no fit do marriage, I no know. But wetin me hear for Ebony mouth say she fit do marriage with dum dum, that is a big time lie. It's not possible for you. Be a man or woman, if you don get dum dum, you no fit do marriage for Germany. No let anybody tell you. If you don get that red, that red don dey, you no fit do marriage. Even to work, na by the grace of God, without passport, e dey hard. Una no let anybody give una wetin dem no know. With dum dum, you cannot do, you cannot marry in Germany. You cannot marry. You understand? You cannot marry. I no know whether if you go Italy, go Denmark, go marry, come present. Me, I no know. But wetin me know, I'm very 100%. This one, me 100% sure. So no be say I no know. You see, I say the one wey me not sure of, I say I'm not sure. But this one, 100%, I'm very, very, very sure. Okay? I'm very, very, very sure. With red, you cannot marry. Even though the man get kpale, the man get passport, you no get passport. Unless say maybe una go another place, go do the marriage, come. Say one of una don get dum dum. I'm not sure say e possible. With dum dum for Deutschland, you cannot go court, you cannot do court marriage. You can do traditional marriage. You can do church marriage with Nigeria, for Nigeria church. Say for dum dum, you fit go office, go do normal marriage. No. That is not true. It's not possible. 100% not possible. Okay? This one no be say dem say with dum dum, you no fit marry. I no know. You no fit marry. I no know whether you fit do am for another place. But for Deutschland, with dum dum, without Nigeria passport, you cannot marry for Germany where we dey. And dem go tell you say, man, if you get dum dum, dem go say make you go bring Nigeria passport. Sometimes, if you go, if different city get their law, na make me say no be 100%. Different city get their law. For dum dum, dem go ask you for Nigeria passport. If you get dum dum, then before you, if you seek for marriage, maybe you can only marry if you don get belle for the person. If you be man, the woman don get belle for you, na you go fit use dum dum take marry with Nigeria passport. Say the woman never get belle for you, you carry passport go give them, na 50-50. You dey grab me, na luck. But if the woman get belle for you, or you don get belle for the man with dum dum, you go add passport, Nigeria passport, join am, take marry. You go fit marry. That is sure. Me, I sure. But say you wan carry dum dum without no Nigeria passport, you no fit marry. Okay? You no fit marry. You need Nigeria passport plus dum dum. Say you no get belle for the person, na 50-50. I'm not sure. If you no get luck, dem fit even use the passport take you back. But if you don get belle, it's possible. But you go pay 600 euro wey dem go take go verify that paper wey you submit say you never marry before. You go pay 600 euro or less or more. If I'm not mistaken, no, you must pay that. You get one paper wey you bring come say you never marry before o. I no know wetin dem dey call am. Una know say I no go school. Eh? You bring am, you bring birth certificate plus Nigeria passport or your resident permit. If you don get dum dum plus Nigeria passport, you go pay that money. Dem go verify am for your address wey e dey that paper. Say you never marry before, before you fit marry. Say you get dum dum, you no get Nigeria passport, you no get belle. My sister, be careful. Okay? Be careful. Okay? Because this our sister, she talk am reach like that, say dem carry her, dem say make she, her children get 33 paragraph. Me, I never hear am. You now see am say German law don dey change. Law don dey change. I never hear am before. Say mama go get paper. Dem go say make you first go bring, children go get paper. Sorry, children go get paper. Dem go say make you first go bring visa. Take use visa. Dem go say make you first go Nigeria, go use visa, come back before dem go give mama. I never see. That make me say different city with different law. But for Dutchland, we do do without passport. Eh? It's not possible. Okay? God bless you all for watching this. Please support me. Share this video. Give me love. Give me star. Don't take my word personal. If you want to take am personal, my brother, you are free. My sister, you are free. Okay? Appointment of marriage in Dutchland. Eh? Of court marriage in Dutchland, it take me maximum 6 months. They can call you before that 6 months. They can call you 2 months. They can call you 3 months. They can call you 4 months. But na maximum of 6 months. Now they put say they go call you, give you appointment wey you wan come take do the marriage for Germany. You understand? I no dey talk wetin I no know. But if you say you know am, me, I no know wetin I dey talk. You are on your own. Everybody with their opinion. Na wetin me know, na I come talk. So please, only help wey I want make una do for this video. Make una support me, share this video. Give me love, give me like, give me star. Na that one, your opinion or with the support wey I want. God bless you all for watching this video. See you guys on my next video. Bye bye for now.